pialong malomsovet tomon arve kejang ta tovar lang inglung etsi palangbi bo. Sangti alamki aphuthak West Karbi Anglong Chamber of Commerce ameiphu Michael Kramsa pherangke mai kangni. Football angdung kiti kepathupon. Kardom, Birta Life Penili Birta Thanbang Pi, Sami Suhenati Mupi, Non Birta Ang Tonpen, Archupanik Tha. Diphu Rongsopi hithi malom, kedam kevang, kacheleng atovar, malomsovet, tomon arve kejang ajok, tovar palangbi lablo. Langdam sinang, lama subsovet arve kejang ajok. Tovar lang kanglung pulote, nini ni thom keklem arve kejang, pulote piche plangko. Lasi, lalang ki pali plot jiaphan, mate la drain along an, ke pali aphan, ke esi ke chari ke thegi dinga tumsi tami. Laso asaya pang keklem pona sonte, an so sesi, bepar jiputa Diphu Rongsopi hithi, kulat ke dwarat lapen hem konglong ka tevar rara tumsi tami chithan pre. Dongka mukam pen Birta Life pherangke budbar be report. Nijang Karbi Anglong Chamber of Commerce ameiphu Michael Kramsa pherangke athengno. Lamthe kejai pon ke beha bepar keklem bangphu atum aron ateng penasai keklem pulote thangnat ka siksa kawe. Lason thak thaksi Sangti ki phurpen ke jora tumsi tami chalan matialo choklim pulote thanga ka siksak avelu. Bon sitami ajok Sangti mohol atumke chalan pipe pensi Sangti gari papon bo masonta thekdun lo. Lapen overload ke ponta dodo. Lasi ingnam raikom sai kya tumsi tami ame thanga sai keklem pen kelang ke chari dun pamijia phansi Michael Kramsa hin pen chuning ripon padu. Dongka mukam pen Birta Life pherangke budbar be report. So dongka mukam along press meet kangi along media saduman aport penang paling thekpot litum chamber commerce and kuga pilo kardon pilo jadi litum press meet kangi nang kok mangalalo kedam tang pusame manon malom pusame labang so alam bang kadok kada chini tahai theglong tahai ajlong tahai labang ke jitu la khiruni non malom la Sangti amhol ma Sangti ke jol ke nam ka supply jol hai alam bosin litum bang ke pini press meet bang ke kangi pot lasi athe pilam bang lalong litum bang ke chamber of commerce and west kar belong chamber of commerce bang ke dunji bang ke lalo ajuni dunji pupua tumban thai di je ahok petalam ahok pepelam pusame rara tum penan chini dambo je approve ning pusame approve tame paklang lo lapen jitu voice record ning voice record tame pilo di asa voice record long si bisa silang pote jitu mane test de lotang te malam goma si kini mala chini depo lapen ini tum non chamber commerce ki pudun bang lalo Sangti ke non ladak non hejong gailo kedam tangan kan tame lason dak hiruni aren chop gailo man hok aren tame lason problem word ti thekam long litum Lasin tum chamber commerce manga ki pulo ki pudam mangji manga kachuni dam mangji maka kachuni dun manga lalo forest department atum jong se keklem kedam esonsoni akam jong se asapso strictly pen kam claim product de illegal hormone nang tet ji phan bang chance kom hekji ma chance ave ji pusni tum kam matha athe lada jong se pura strictly pen lapen pura check and balance bang pura motang te Sangti puno harlong puno ma department la forest department andar hormone ke kagos do abe ke forest tundi check ko la pen la ke check long sari bang check dun lo mate la forest tu mausi daito kilo tante to check aja ko ma ke la tum duro ko la tum check pote chini po asi illegal hormone clank de ji polo hai tamela se forest mana chuni rilo non e prang ma ke vain hormone ke mate apor ma ke ni tum chamber commerce ning thelo la tum ta saya mon make konang deng keklem nian make claim pon po lapen mane legal siman po pola mal tunda matha ban si ning thidam lo lapen non mo hol dunda ma Sangti sapai dame si ki chok chi la sondo jitu hola chalan jitu dampar pon utangte la tum kwansi ki ponangji ma la so limit pon pira di overload the cock di asila overload mukha bangkalang no chok chi la so mangke lapen chalan ta alang tum thanbek ning polo thanbek lo polante ini tum ki pudunji batu same are da melo lasi tum mangke noni prang ban ke wangi tum an ban ke la jitu Sangti supplier tum pono ma mohol tum pono je arona tengpen
council pen koson ma aron akapathik pan lapen chief executive members sir dr turan rohang pan iltum chini bang lalo non kevang ji arni pen bangke pena di pen bangke bomasi chok chima labang sokang sai phonbang prabjin pen insai pon po bosi mate insai nang po bosi ni tum bangke chuni ditin lo lama lo bangke ili mithang ekhai mai mithang kar bitnabe chithra kam yason man de dilo ati manon hokpet bangke nolong ke border alam si bisikoi bangke tung kama tha bangke apar signing polos tame halapu border bangke sulu sudak bom lang nanda jujelang sitame lapu sangti alam bang bisikoi bangke sangti lam masino lom sotelum delom bangke ahor sudu sondo tasili tum bangta la bangke ba thani polo hapu border situation me ulang samsilang same pu bangke intang Karbi Anglong angbong bangke illegal benok si kami claim bangke la bangke tinta chelano dakji bola nitum West Anglong Chamber ko masa make non la jat no dak khirunia range long bangke ranger bang sapso ki chok che inside tong na kedelo pot stame yetum bang jitu kachini ri bangalo mate ka pachini bangalo tim Karbi Anglong tu masame da la ranger kamsa sang hon bangke non la sulup sudah ko bangke along prek ten for day fan bangse nitum bangke ning hang pon lapen chini ri pon sa dokol tu mo hang pon lapen langli bangso asai deng pon po prabjin pen busining thero ni tu hiruni aren sok bailo prek aren sok sami ma prek mo hol dame la son keklem do aron ri pen keklem atum do forest atum nong si ke check hol hut jong si check dun por jong si ton thite pro te illegal hormu la pen dun bori hormu pura me la chonghu jong si ke thedong lo pon te public to ma check me la hormu bangke la si non nili tum chamber ko maze polo kapre na me check me long illegal lo illegal thedong lo dun bori hormu thedong lo pon ke public check me lo la pen ke long lo ten ko pia department ma house department bang lang nang po house department bang la ko iltu bangke tham tu nang po mate samjai tu nang po Kasi non ilong ni do penan sangti mohol ason do ili tuma phan mate dil tum ka thegdam long forest department ke arni kevang husi kagos photo me than unchoji mate than longji lapet arni chidu le prangsi kagos photo bangke tipi chala me than unchoji sita men dum thegam long ni sangti mohol ong samhedi ajo 7 o'clock 8 o'clock 9 o'clock kami lakum chalan pide diti sita men dum long thegam long lo ke check huta dolo sita me hala so ke check hut bangke alang tum di kagos paklang the donta ini ke thomason official dum chalan paklang klang ason do lapen ni tum so ke check long ke ni tum dang tang na follow sita men ni amen sung se sita me mo ni tum media angno ni tum banji la so mu yong se alang tum se ason claim bom lang protang te atheni tum man kang sak pen ereng hu nage thengji mala son amuson si bang Denarong Sports Association pen Denarong Pathu Oklamalong ke Pathu pon Karlitang Racing Teron pen Karlitang ka Hunterang Pichikimu Cricket Championship Niphai Thongkep Arni Angdung Kiti Pathu ponlu Nura Club pen Owe Chingri Aterang pen Pathu ponlu Owe Chingri Club atumsi Championship aman ponlu Nong ekipajera Mailong ka Sarap Chunbang Tharam Singkro Denarong Town Committee Maipu Pro Dibing Tiben Chenglong Ongdung ke chege dingatum chitongdun Wo thonga ji pen Berda Life Pherangke Hensing Tok Bi report